Imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay Ollurchaw p'unchaypi apamusaykichis kay t'uqpa Andú nisqata. Paykuna takiriwasun Santiagos nisqata chayta uyarikusun qhawarikusun. Imarayku kay arawidor David Valdés nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Chantapis niykichisman kay takiy runas karisanku kay Perú suyumanta chayraykus mañariyman runa masisninchista chay Perú suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay t'uqpa Andú nisqamanta. Y chayman jinataj pichus tinkonqa kay videowan ñawirenqanku chay chaskista chaymantataj astawan rejsispataj mask'arenqanku takiyninta. Y kunan rimarisaj castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy miércoles les traigo al grupo Andú. Ellos nos van a interpretar Santiagos. Esta canción vamos a ver a petición, ver y escuchar a petición del director David Valdés de Andú. Ellos siempre confían en lo que he hecho porque siempre me han pedido que reaccione sus canciones. Han debido ver muchos vídeos de Andú porque también les puedo decir que en su canal pueden encontrar más vídeos nuevos. Así es que, hermanos peruanos, ustedes tienen otro grupo más que apoyar y a las personas que les guste Andú, pues también. Y como siempre, en lo que yo sienta, piense, pues comentaré. Ustedes también, al mismo tiempo que yo reacciono, reaccionan. Así es que no se olviden de comentar, más que todos los hermanos peruanos. Comenten porque ustedes saben de Andú, ¿eh? Y así los mensajes que dejen, la gente que coincida con este vídeo pues tendrá mucha información y buscará más canciones de Andú. Qankunapis llaqta masis uyarispa qhawarispa imachus t'ukurinkichik kay umaykichispi kay sunquykichispi imachus kanqa chaytaqa qhelqarimuchis kunan uyarina qhawarina kay takiyta. Escuchemos y veremos este vídeo y disfrutemos de la canción. Santiago Andú, debe ser una fiesta. Las fiestas de los pueblos son inolvidables. ¿Por qué? Porque vemos ese tipo de vestimentas típicas tradicionales. Tanto en Bolivia, Argentina, Chile, casi toda Sudamérica tiene fiestas en los pueblos. Qankunapis llaqta masi yachankichis kay Abya Yala jallp'api niyman, eh? Chaypi tiyan chay jina raymis chay llaqtaspi maypichus jina p'achakunku, kusirikunku, chayman jinataj tusurinku, eh? Kunan qhawarina ima nispachus takirenqa. Si tomo, si bailo es con mi plata, si me divierto, ¿qué te importa? Para eso trabajo día y noche, yo no vivo de la gente. Si tomo, si bailo es con mi plata, si me divierto, ¿qué te importa? Para eso trabajo día y noche, yo no vivo de la gente. Hablan de mí y se me resbala, me critican y se me resbala. Gente envidiosa que solo jode, pero a mí no me afecta. Hablan de mí y se me resbala, me critican y se me resbala. Gente envidiosa que solo jode, pero a mí no me afecta. Los brazos arriba, los brazos arriba. ¿Ustedes qué opinan de la gente envidiosa? ¿Mm? ¿Yo qué puedo decir de la gente envidiosa? Es gente que no prospera, porque está más pendiente de lo que hace el vecino, en qué gasta el vecino, en todo en general. Y va criticando si hace o no hace, pierde su energía, su tiempo en eso, El envidioso. Y, y como dice, si yo trabajo y con mi esfuerzo puedo hacer lo que quiera. Es verdad, por eso tenemos el libre albedrío. ¿Ustedes qué opinan de eso? Comenten. Y así también les pido que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Y así también sugieran a sus artistas preferidos. Qankuna imatá ninkichis llaqtamasis kaypichus runas chiqnikuwanchis imarayku ichapis noqanchis llank'anchis qullqisituyuq kanchis wasisituyuq kanchis imatapis rantikunchis ichapis kay hina raymi ruwanchis llank'ayninchiswan wakinkunataq qhawawanchis ni ay chay chhikamillay tusunku chhikamillay ruwanku tukuy ima niwanchis imarayku paykunaqa mana imata ruway atinkuchu chayraykus chiqnikuwanchis chayman hinataq millay liqhuwanchis millay qhawawanchis ¿sí? Chayraykus noqa nini paykuna ni hayk'aq ni wasiyuq ni imayuq kanqanku imarayku chay runaqa kallpanta chinkachinku qhawaspa millay chiqnispa millay liqhuspa runata chaypi mana paykuna ni hayk'aq nima ruwanqankuchu. Chayraykus noqa nini qankuna ima t'ukurinkichis chay hina runamanta. Noqa nini kay pachapi hamunchis pichus llank'an llank'asqanwan imatapis ruwakunman. Munasqanta ichapis qullqin chinkachinman ichapis wasi ruwakunman sapa uj yachan ima imatachus ruwananta qullqinwan mana sat'ikusunmanchu kawsayninpi. Chayta noqa niyman qankuna ima ninkichis kunan mañariykichisman qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya takiykunaspi qankunapaq uyarikunaykichispaq qhawarikunaykichispaq chayman hina mañamuychis ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis noqa apamunaypaq kunan uyarikunallapuniya escucharemos. Ahí. Tomachaykuy o machaykuy. Tomachaykuy yo pienso que es de beber. Si bailo es con mi plata, No sé. si me divierto, ¿qué te importa? Para eso trabajo día y noche, yo no vivo de la gente. Si tomo, si bailo es con mi plata, si me divierto, ¿qué te importa? Para eso trabajo día y noche, yo no vivo de la gente. Hablan de mí y se me resbala, me critican y se me resbala. Gente envidiosa que solo jode, pero a mí no me afecta. Hablan de mí y se me resbala, me critican y se me resbala. Gente envidiosa que solo jode, pero a mí no me afecta. Los brazos arriba. ¿Ustedes qué piensan? Yo creo que Ando lo dice bien, ¿no? Aparte de que la música, o sea, todo lo que nos enseñan, debe ser una fiesta de un pueblo, como yo dije anteriormente, la vestimenta de las mujeres, los bordados, todo eso lleva mucho trabajo, pero al mismo tiempo su cultura. Su cultura en el tejido, porque no todos podemos ahora, hoy en día, tejer en telares, no podemos hoy en día, ¿cómo se dice? Tejer a lana, en quechua se dice tipar. No todos podemos, esas habilidades estamos perdiendo. Así es que también digan de qué parte de este mundo me están viendo y sugieran a sus artistas de sus pueblitos, de sus ciudades. Es bueno compartir. Ay, así también sigan viendo. Qankuna llaqta masis imatá ninkichis, eh? Sut'illan nimun kay Ando. Noqa nisqay astawan sumaq nimun payqa. Chantapis nini qhawarina imaynatachus paykuna warmis p'acharikunku, eh? T'ipasqa. Imarayku manaña kay pachapi awayta yachanchischu, nitaq t'ipay yachanchischu, qunqasanchis chay yachayta. Ichapis kutinanchis tiyan qhawarinanchispaj kay yachaykunaspi, kay jina videospi yachanapaj watejmanta imaynatachus unay p'achakoj kanku. Noqa kunan waj kay waj suyupi kajtiy mana atikunchu chay ruwayta. Imarayku tiyan qhatus chaymanta rantikamuni p'achataqa. Y suyunchispirí manaraj tiyanraj pichus awajkuna, pichus t'ipajkuna, chayman yachaqananchis tiyan. Chantapis ima llajtitamanta, ima suyuman qhawamushawanki chaytapis nimuy, chay llajtaman, suyuman mañamuychis takiy runasta. Jina kay jina qhawaspa yachaqanapaj, ay, kunan uyarina. Toma chaykuy quiere decir tomar. En quechua ujyay se dice, ujyaykuy. ¿Mm? Que hable, que hable la envidiosa, que me critique, no me interesa. La vida es una y hay que vivirla. Sé feliz con quien te importa. Que hable, que hable la envidiosa, que me critique, no me interesa. La vida es una y hay que vivirla. Sé feliz con quien te importa. Los brazos arriba, los brazos arriba. La vida es una y hay que vivirla. Pero ¿cómo? Ustedes se han preguntado, así que respóndanse ustedes también. ¿No? Es una pregunta muy importante. Nin, kawsayqa ujlla. Kawsana tiyan. Noqanchis tapukunanchis imaynatachus kawsaymunanchis. Chaytaqa t'ukuriychis. Folclore. Cantina brindando estoy, donde la vida no vale nada, con los mismos amigos, en esta mesa de siempre. En esta cantina brindando estoy, donde la vida no vale nada, con los mismos amigos, en esta mesa de siempre. Una caja para olvidar su nombre, otra caja para olvidar su amor, y esta caja es la vencida, no sé qué pasará mañana. Una caja para olvidar su nombre, otra caja para olvidar su amor, y esta caja es la vencida, no sé qué pasará mañana. Los brazos arriba, los brazos arriba. Es una canción pa' divertirse, no se lo tomen a pecho ni lo practiquen, ¿eh? Es una canción para que ustedes, se pongan a pensar. Es como si fuese una canción de despecho de todo lo que yo voy escuchando. Pero, Andú, ¿qué estás queriendo enseñar? Lo que yo puedo decir, es bueno que disfruten, es bueno que se desestresen, pero tampoco una caja por el nombre, una caja. ¿Cómo estaríamos? Así es que, no se lo tomen tan literalmente la canción. Es buena la canción, lo digo. Buena. Pero para divertirse nada más. Nada más. Para pasárselo bien. También pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin. Como siempre les digo, den me gusta, comenten, compartan, así me ayudan. Ahora, si quieren ayudarme más, les dejo el link de PayPal para que ustedes hagan sus donaciones. Imatani iman llaqta masi chaynin, Ujyayman, uj caja cerveza mañarikuyman, ujyayman nin sutinpaj mana munakusqanmanta tukuy ima. Chaytaqa no ni ama chayta ruwaychischu. Kay takeyqa uyarikunapaj, Kusirikunapaj chayllapi. Chayraykus nishani Andu imata yachachimuy munashanki nispa noqa nishani. Chayraykus qankuna kusirikuychis ama chayta ruwaychischu, eh? Sino uma muyusqasina kawsankichis manchay kusachu. Chantapis nini videos qhawariychis qallarikusqanman hasta tukukunan munani nispa qomuychis qhelqarimuychis chaskita hina apachinchis tukuy laya redes sociales niykichismi chaywan yanapawankichis. Astawan yanapaway munankichis chayqa PayPalman k'aytuta hina saqesani qankuna munasqaykichis churamunaykichispaqkuna uyarinallapuniya. En esta cantina brindando estoy, donde la vida no vale nada, con los mismos amigos, en esta mesa de siempre. Una caja para olvidar su nombre, otra caja para olvidar su amor, y esta caja es la vencida, no sé qué pasará mañana. Una caja para olvidar su nombre, otra caja para olvidar su amor, y esta caja es la vencida, no sé qué pasará mañana. Los brazos arriba, los brazos arriba. Es lo que decía, Tomachaykuy. Ukyaykuy sería en quechua. Yo no he sufrido una decepción, no me critiquen, no me murmuren. Si yo gasto, si yo tomo es, con mi plata yo dispongo. Yo no he sufrido una decepción, no me critiquen, no Ay, me agua de murmuren. primero. Si yo gasto, si yo Se me tomo atasca la es, garganta. con mi plata yo dispongo. Los brazos arriba, los brazos. Así es que presten mucha atención, hombres y mujeres. Esta canción es para divertirse, para pasarla bien. No para hacer lo que dice Andú. Andú es una canción, ¿cómo se puede decir? Irónica para mí. Aparte, claro, de la envidia, eso sí, ya. Pero el resto no se lo tomen tan literal. Canción para pasárselo bien, para mí, no sepa ustedes. Y también, hermanos peruanos, digan qué es los Santiagos, de dónde es la vestimenta, todo eso. Sería bueno que dejen en los comentarios para que la gente empiece a conocer un poquito más de su cultura. Eso es lo importante. Y también mandarles saluditos a aquellas nuevas personas que se han suscrito al canal y a aquellas personas que constantemente sugieren artistas y a aquellas personas que siguen apoyando al canal. Eso es muy importante. Seguimos creciendo poquito a poco, a paso seguro, pero vamos creciendo. Qankuna llaqtamasi suyarisawankichis ama kay takiypi nimusqan ruwaychischu ari kusirikunapaq uyariwaychis chayta nimuni. Chantapis mañani kay runa masinchista kay Perú suyumanta nimuchunku imachus Santiago raymichus manachus ima llaqtamantachus chantapis imaymantachus chay p'achasqas warmis kasanku maymantachus chay tukuy chayta willamunmanku chay willamunkuman chayri kusacha kanman imarayku runas astawan yachankuman kay imaynatachus yachaynin kay Perú suyumanta nispa Imatawan ima chantapis nini pachi pichus qhelqakamunku kay canalman pachi pichus qhawamunku pachi pichus mañamunku takiy runasta pachi tukuy pichus yanapawanku kay canalpi imarayku wiñasanchis uchikitaman uchika hasta hatun yasanchisña. Kunan uyarina imapichus tukukonqa. Escucharemos en qué se termina. Yo no he sufrido una decepción, no me critiquen, no me murmuren. Si yo gasto, si yo tomo es, con mi plata yo dispongo. Ay, Andú. Bueno, como siempre voy a dejarles el link de Andú para que visiten su canal, suscríbanse, comenten, den me gusta. Y así vamos a seguir apoyando a Ando. Y nos vemos en el próximo vídeo. Qankunapis llaqtamasis nini k'aytuta hina saqesaq kay kanalninman kay Andu nisqaman qankuna rinaykichispa kanalninman qhelqekamuychis munani nispa qomuychis chaskimuychis chayman hina yanapasun kay t'uqpa Andu nisqamanta. Kaykamalla allin pachi waq videopi tinkusun.